Good evening, itu Akashvani Kohima. Sam laga khobor puri ase Im Konglong la. Pohela headlines. Election Commission ba Tripura, Nagaland aru Meghalaya karne poll tu February 16 aru 27 tarik te rakhi buli janai dise. Nagaland pra Azadi Ka Amrit Mahotsav iconic event sopta tu manai kena Netaji Subhash Chandra Bose laga 126th janam anniversary tu commemorate kurise. Pohela laga Chief Secretary Bano Z Jamir pra Nagaland laga notun Lokayukta hisabi shapat loise aro Union Minister of State Dr. Pawar pra sobse pohela G20 Health Working Group meeting tu India laga G20 presidency niche te khulai dise. Itia pura khobor. Election Commission pra single phase assembly election tu Meghalaya, Nagaland aru Tripura karne janai dise. 60 member Tripura Assembly karne polling tu February 16 tarik rakhi bole aru 60 member Meghalaya aru Nagaland Assemblies te poll tu February 27 tarik rakhi bole ase. Votes ginti kuria tu itu sob states karne March 2 tarik hobole ase. Tripura Assembly karne notification tu January 21 tarik issue kuribo aru Meghalaya aru Nagaland te January 31st tarik ulai dibole ase. Poll rakhi bole janai dia logot Model Code of Conduct tu suru kuri dise. Poll rakhi bole janai di kena Chief Election Commissioner Rajiv Kumar pra aji koise, Commission pra itu tinta states te free, fair aru hinsa nathakia elections rakhi bole committed ase. Tai pra koise ki sob polling station te minimum basic facilities khan, khabole pani aru toilets khan rakhi dibole ase. Tai pra koise ki etu states te toka poisa ania khan rokhai dibo karne bi enforcement agencies logote janai dise. Meghalaya Assembly Constituency laga term tu March 15 tarik expire hobole ase. Nagaland Assembly tu March 12 tarik aru Tripura tu March 22 tarik expire hobole ase. Nagaland pra Azadi Ka Amrit Mahotsav iconic event sopta tu aji manai kena Netaji Subhash Chandra Bose laga 126th janam anniversary tu commemorate kurise. State te Netaji laga jibon aru kam logot juri alag alag jaga te kisim kisim activities khan tu jaga kurise. Flag hoisting ceremonies khan tu Chesezo Bosti aru Rizajo Bosti, Phek District te Deputy Commissioner Phek aru Inspector General Assam Rifles North pra aji phujo rakhise. Indira Gandhi Stadium Kohima pra walkathon tu suru kuri di kena Nagaland Home Commissioner Abhijit Sinha pra koise, Bose laga 126th janam anniversary logote man dibole state pra alag alag activities khan tu bishi bhal pra jorkar kuri ase. 600 nishina participants khan NCC, NSS, Nehru Yuva Kendra Sangathan, students khan Indira Gandhi Academy aru personnel khan Assam Rifles pra milai kena walkathon te bhag loise, jonto Nagaland Civil Secretariat Plaza te ses hoise. Etu logote 126 national flags tu Civil Secretariat Plaza Kohima te unfurl kuri dise. Chief Secretary Nagaland G Alam aru dusra dangor manu khan logote State Police aru NCC pra 126 national flag tu unfurl kuri dise. Jontu pasode pipe aru brass band display tu Assam Rifles aru Nagaland Police pra rakhise. Program te kotha kuri Alam pra koise, ami khan laga desh azadi kuri dibole larai kuria majode sobse agi thakia aru sob pra morom kuria Netaji Subhash Chandra Bose pra freedom movement te bishi bhal motob dia tu dusra pra alag thaki ase aru tai pra har deshwasi laga yad te thaki kena mon uthai di ase. Eki somai te Kohima te 126 school students khan pra ekta painting aru drawing competition tu Bose te Capital Cultural Hall te bhag loise. Etu logot ako ekta cultural performance tu TAFMA pra aru NEZCC pra INA gana laga tune te Capital Cultural Hall te aji sam Minister for Soil and Water Conservation V Kashiho Sangtam tu special guest hisape rakhi kena jorkar kurise. Pohela laga Chief Secretary Nagaland Bano Z Jamir tu Nagaland laga notun Lokayukta hisape shapat loise. Chief Secretary G Alam pra tai logote oath of office tu shapat loa ceremony te Conference Hall, Civil Secretariat Kohima te administer kurise. Home Commissioner Abhijit Sinha pra proceedings tu cholai thakise. Apni khan Akashvani Kohima pra dia khobor huni ase. Apni khan pra ko etu khobor tu News on Air app aru YouTube channel AIR News Kohima pra huni bole paribo. India laga G20 presidency niche te sobse pohela G20 Health Working Group meeting tu aji Thiruvananthapuram, Kerala te shuru kurise. Union Minister of State for Health and Family Welfare, Dr. Bharati Pravin Pawar pra 3 din event tu khulai dise. Occasion te kotha kuri tai pra koise ki pandemic policy tu ami khan health policy laga dorkar bhag ekta ase, kile mane aji kunuba health crisis hoile etu pra toka poisa dukh hobole dibo, kile mane pura dunia tu multi-sectoral niyom te juri kena thaki ase. Tai pra communities khan takot kuri empower kuri di kena ahi thakia somoi health emergencies te resilient hobole dorkar janaise. Dr. Pawar pra koise ki COVID-19 tu sobse antim pandemic nohobo, etu karone ami khan tayar kuri dia aro milai kena samna kuribole hikia pra agenda tu banabo lage. Tai pra ako resilient health systems banai kena jibon bachai dia vaccines, therapeutics aro diagnostics khan te invest kuribole dorkar janaise. Union Minister of State for External Affairs V Muraleedharan pra tai laga keynote address te koise, Prime Minister Narendra Modi pra One Earth, One Family, One Future karone matia tu pro-planet approach ase, jon tu nature logote mila jurai kena globalized dunia uthai dibole ase buli koise. COVID-19 laga notun cases 1028 tu jua 24 ghanta somoi te desh te khobor korise. Etu eki somoi te 173 manu khan tu wapas bhal hoise. Recovery rate tu etia 98.8% ase. Etia India laga active case load tu 1998 ase aro etu tu 0.01% te thaki ase. Union Minister of Education Dharmendra Pradhan pra aji Nanyang Technological University Singapore laga ekta delegation te First Secretary Singapore High Commission Amanda Quek pra loi kena thakia logote log korise. Meeting te tai pra koise ki education sector te mil milap takot kuri di kena democratizing innovation, entrepreneurship uthai dibole aro naujawan karone hubida khan banabole dorkar di rakhise. Pradhan pra koise ki India aro Singapore khan tu niyom pra mila jurai kena education aro skill development sectors te bishi juri kena thaki ase. Tai pra academia aro industry te bhag lua tu ako mil milap te uthai dibole icha janaise. Prime Minister Narendra Modi laga Mann Ki Baat karyakram laga 100 episode laga logo design kuribole karone sorkar pra applications dibole matise. 100 episode tu etu sal April te prasar kuribole ase. Sorkar pra koise Mann Ki Baat laga 100 episode manibole karone All India Radio pra logo design kuribole mati ase. Logo te attractive design pra Mann Ki Baat laga 100 episode tu dikhai rakhibo lage. Sorkar pra ako sobse bhal logo design karone 1 lakh toka laga inam dibole bi janai dise. Manu khan pra nijor application tu mygov.in portal te February 1 tarik tak te joma kuri dibole paribo. Aro Prime Minister Narendra Modi pra Sansad Khel Mahakumbh 2022-23 laga second phase tu Basti, Uttar Pradesh te video conferencing pra aji khulai dise. Occasion te kotha kuri Modi pra koise, khilariya khan logote bhal wala training dibo karone sports tournaments tu narukhi kena jari rakhibo lage. Tai pra koise, ami khan samaj te sports opor mon bhabana khan bodli kuri ase, jon tu karone Olympics aru Paralympics te India pra sobse bhal perform kurise. Khel Mahakumbh pra indoor aru outdoor sports te bi bishi competitions khan joga kuria te wrestling, kabaddi, kho kho, basketball, football, hockey, chess, badminton aru table tennis khan rakhi ase. Etu competition logote ako essay writing, painting, rangoli banabole khan bi joga kuri ase. Sansad Khel Mahakumbh tu Basti te constituency laga Lok Sabha MP Harish Dwivedi pra sal 2021 pra loi kena joga kuri ase. Khel Mahakumbh tu ekta bishi bhal initiative hoi kena Basti district aru aspas jaga khan laga naujawan karone nijor sporting talent dikhabole hubida aru platform ekta tu di ase. Etu tu pra tai khan logote sports tu ekta career option hisabi lobole mon uthai di ase. Etu pra ako region laga naujawan majot te discipline, teamwork, healthy competition, self confidence aru desh morom kuria laga atma tu hikai dibole ase. Khobor ses te ako headlines dubara janai di ase. Election Commission pra Tripura, Nagaland aru Meghalaya karone poll tu February 16 aru 27 tarik rakhibole janaise. Nagaland pra Azadi Ka Amrit Mahotsav iconic event sapta tu manai kena Netaji Subhash Chandra Bose laga 126th janam anniversary tu commemorate kurise. Pohila laga Chief Secretary Bano Z Jamir pra Nagaland laga notun Lokayukta hisape shapath loise aro Union Minister of State Dr. Pawar pra sobse pohila G20 Health Working Group meeting tu India laga G20 presidency niche te khulai dise. Aro aji rati laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal rati hobi.